Jayaprana. Wih. Saunggaling raja. Maksudnya kayak drama tuh kayak. Ini dari Layang Sari. Judulnya? Layang Sari Jayaprana. Layang Sari itu nya. Kurenannya Jayaprana. Wih, apa mau? Wih, nu masuk ya. Weh. Nah, drama. Drama lén masuk sing tungkungan. Hah? Jayaprana. Jayaprana. Bangun. Bagus. Bumi bangun. Hah? Ganteng. Hah? Jok, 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 jok. Penyanyi, jangan saunggaling. Saunggaling payas. Tugas di saunggaling. Kematian Jayaprana. Hop, hop. Kematian Jayaprana. Hop. Yang ini. Saunggaling mati Jayaprana. Oh, jangan, Bu. Ini dua second. Ah, ini takut banget. Gimana mati? Gimana mati? Gimana mati? Kenapa bangun? Lalu mau, jangan, lalu mati. Cerita drama dimulai. Olok-olokan. Mau payas olok. Sama saling, nah. Saling, saling. Saling. Jadi, adegan ketika Jayaprana lakar ngalahin Layang Sari ke Teluk Terima. Inyo? Teluk Terima. Betul ya, ni? Wih, noh hati dia. Umpama. Ini apa? Kamu, lo, ini, ya, ya, ya. Umpama. Umpama. Dalam cerita. Oh, jadi ngomong, adi, yang jadi lakar ke Teluk Terima. Ini dia bangun, dia bangun. Nah, adegan mulai, tes. Mulai. Layon Sari, adi layon nyari. Iki tuh bunyinya depan. Sakit, Kakak. Sakit tangan, tangan. Ayo, orang, ayo. Sakit tangan. Ajak ke dokter, sakit tangan, nih. Sakit tangan, tangannya, artinya sing las bakal ngalahin Nyai. Ke Teluk Terima, tadi rasa sakit tangannya lakar ngalahin Layon Sari ke dokter. Iya, gua nggak sakit tangannya, dong. Gimana? Ini dados tunas tiang putih. Masih. Sing misi bates-bates sing misi. Nah, ini kan film. Sing. Ternyata. Anu nyai mau. Ada ini. Ya, iya. Saunggaling jani bener. Ini dados tunas tiang beli. Sapunapa beli? Ini beli pacang lunga sinah kaon. Saking tinggal. Satu hati angin. Tiang impiang umah beli ini aja udah apa. Umah ijang ini jangan. Ane paling saiki kena anak. Iya, Mas. Kawan impian tiang, ya. Impian apa ini? Aku dong. Rumah ini aja dah. Eh, awaké lo. Acarya beli ngalahin tiang. Sampun. Melah, melah, dengan ini. Nawang layon sari. Sing. Layon to nak mati. Bangké to. Sari to mi. Yén dadi ban, bin manipuan kayang dadi bangké nu ngidang karuman di jagaté. Né nyai nu idup majang léak. Ini tadi, ha? Eh, sorry, terlalu menjiwai dikit. Ini. Léak. Eh, sama kalinya di madam. Buangan awak tu. Balik. Ini kali abang punya negara kaya. Sing ada wani nyaman pada. Cari sangkali. Cari sangkali. Cari sangkali. Kepeng kacang mungkin. Saung galing, kuang tegas. Ngomong kuang gedé. Kuang gedé dia. Kedék kuang gagah. Kuang gagah. Abang hujan, nintik tangkap kuang keras. Kuang keras. Saung galing. Pasang. Enaké pangabih linggih Ida Sang Anak. Makanya banyak sing ada banyak. Rem sira sing ada wani marep kéné saudara. Oh. Ané jani, di saung galing dulu ngomong. Saung galing. Mina paling abang minjam, panegara kanyang. Sing ada banding. Yén kéné sakit, angkai saung galing. Iya, tadi, Mas. Ngomongnya tuh tameng wijang, Lén. Tuh, dia ngapain nih? Tameng wijang, panegara kaliangan. Dia sini tameng wijang. Begitu. Pengabih linggih. Enaké kurang mangat. Begitu nanti perangkat tameng wijang, Lén. Tuh, dia apa? Tuh, dia apa nih? Coba jadi pasti ngisi tameng wijang. Ané jani, sing ngisi tameng wijang. Aja pelene di saung galing. Lanjutkan, lanjutkan. Apa nih, Nyoman Jaya Pranaya? Apa nih? Iya. Tiang matur pitakon, Mon. Ni Songgali. Dengan yang paman darah tinggi dah. Iya. Tiang matur pitakon, Gusti Patih. Sawiréh Gusti sané ngajak kondang tiang. Menika kondang tiang, Gusti Patih. Mayang Sari kang kawangan. I Nyoman Jaya Prana, kurnannya itu, pematian paman diterima. Tapi pematian paman. Suruh mati. Woi! Dia kenapa mati? Jaya Prana mau mati. Eh, Jaya Prana dulu hidup bahagia, lo. Eh, kali ini orang mau mati, orang rebut dia mau mati, awak-awak ini, lo. Umpama suba mati, Nasib tak cerita, cerita. Oh, mau mati, ya? Oh. Nang dunia apa mau lainnya mendem, loh. Malah nih, mau sutradaranya malah. Mau mati? Mati. Dengerin. Izin, izin, ya. Eh, duit, duit. Tapi adi-adi Jaya Prana lemah, tapi dia. Paling nyaman. Tapi jadi ngerti yang beli. Tapi barang tiang beli, gimana? Ayo, sari, Bang Naon, ya enggak? Apa kerana Jaya Prana mati, ya? Kerana Jaya Prana mau madu-madu sang permadu. Tahu kerana dia mati yang mana? Dia mati ngomongnya. Eh, ayo, sari. Tenang buaya ni, nah. Apa sih yang ngomong, ayo, sari. Ané jani Layang Sari aturan paman dengan Aji Agung. Anggon Prameswari, ya apa tuh sih? Anggon Prameswari. Iya, pasang aturan dengan Aji Agung. Saja. Pamit. Kemudian kami. Yang sampun ngaku, nah, itu anaknya aku sampun berdua lagi. Jadi, dia paling kami, paling kami wacane. Layang Sari, ané jani sing ada poligami dah. Poliklinik kali. Ini apa sih? Hah? Iya. Iya. Ayo. Ané jani songgaling majunu ngokris. Ayo. Ini malah sing kecong-kecongan. Yén sing nyak dimuncuk kali sini jiwan apa? Nyau sih. Orang, orang. Bangsa Nyai Dawang. Paman aja ke macem-macem. Nyai. Sampai titik tanpa. Iya. Sampun aku sing nunas. Iya, iya, dah. Kuliah. Kuliahmu, Paman ben 13 belah keris. Itu kenapa yang salah? Dados tiang beli. Beli. Adi lenga-lenga ti pemain drama nih. Sing, sing nawang. Orang akan musuh ibu, sing nawang. Sing nawang pasangnya apa tangai? Eh, jantuknya ini col-col. Gimana, gimana? Adi pusing, adi pusing. Dados. Sawiréh ningkang anaké agung, sing ulian imam manto kali kematian hidup. Sedih, Cang. Sedih. Pang kedék ati mesuang ya mati. Sing bisa mesuang ya mati. Kéngkén yang penting aman sing, sing mati sing lulus, sing masuk dalam nominasi pemilihan artis. Nyoman, Nyoman Layon Sari, Man. Eh, nang mati aja kok. Ayo, saut. Eh, mau bangku pada mangan bani. Adi bangku ini ngomong. Ah, samang pesan yén buat apa yang paman ni, Nyoman, Nyoman Layon Sari, Man. Mesesan gedé anaké buka paman matiang Nyoman. Krana anaké buka paman wantah utusan Man Nyoman Layon Sari. Ah, samang pesan Maman. Ningeh pelih pesan Nyoman Layon Sari, Man. Maman sedih kabuang sing pesuliah mata, Man. Sing misi ngomong kéto. Kéwala pamilih pamané. Melah-melahan ja Nyoman mapinunas. Nyén ja ané mai jelék Nyoman to alih paman tuah putusan aksara pesanan. Nyoman Layon Sari. Rajané pesu. Napi wénten arep nyalung? Titiang, titiang. Paman Saung Galih. Titiang Tabeng Wija, angan Palungguh Cokor Déwa. Mani Nyoman Jaya Prana suba pragat panaman. Nawang sinampura titiang. Indik pamargin titiang katelah trima, maka manggi Jaya Prana. Sampun beres, Ratu. Suba mati. Sampun bunuh titiang. Kemarin Paman kapiandel. Cocok Paman dadi Patih Agung dini di Kalianget. Man, Nyoman Layon Sari niki. Yéning aren Palungguh Cokor Déwa, calon prameswari niki. Benar. Ya. Singgah niki. I Nyoman Layon Sari kantun bobok, bobok. Jadi kula bakal antosan. Aksi, aksi, aksi. Datang. Ini mau ngangkat telepon itu. Eh, eh, nak, eh. Ane nak kerise. Percaya mantap, percaya nanti. Mak. Iya. Yén kéné unduké, minakadi gelah Nyoman Layon Sari nalain mati. Napi mawinan? Adi misi getih, tok kerisé dalam. Iki boya getih cingak ratu. Iki wantah darah, ratu, darah. Mati Nyoman Layon Sari. Nyoman Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Layon Sari. Gusti Patih. Besuang. Sang Bali. Kawung Wijang Panegara. Besuang. Yén dadi, Bang, anaké marabian pang cara cintané I Jaya Prana jak Layon Sari. Itu artinya mati bareng, ajak bareng, maju, maju, maju bareng, mundur, mundur bareng, menék tuun, menék tuun bareng-bareng itu. Cara sing aké selulun sebayang takut. Itu yang ada panjang-panjang ngiring aman itu yang ngiring.